Start na. 60, 50, 40. Sabay-sabay na sila. Ayan. 25 minutes plus 1 laps. Ayan na. Kabanal. Ayan, Ramil. May foreigner. Ingat, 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 ingat. Ayan, mayroon taga Quezon. Ayan na. Start na. Oh, Antolin. Ayan na. Oh. Oh. Ayan na. Ayun, ano na agad. Naka-break away na agad na ano. Oh, ayan na. Okay. Na agad. Ayan na. Naglaylo sila, naglaylo. Laylo. Ooh. 60 above. 60, 60. 60, 60. 60. Yun, nasa likod pa lang si Sabanal. Ay, ito na. 50 above. Ayun, may dala-dala. Kamingaw. Kamingaw. Ayan na, nag-angatan. Ricky Calya. Ayun. 60. 60 above. 60. Ayan na. Rudy Picoro. Sinon Sabanal. Ayun. Ito na. Toknoy. Ayan na, Toknoy. Ayan na. Last 1 minutes na lang. Oh, Kalya. 60 above. 60 above. Ito na, Sabanal. Andiyan na si Sir Alex. Nadala na. Nakatak na. Loloy. Dinadala ni Toknoy. Sumusunod si Loloy Ripaso. Kamingaw. Kamingaw. Ayan. Pachi. Ito na 60. 60. 60 na to. 60. 60 above. 60 up. Category. Ayan na. Nandito pa rin sa Banal. Ito na 60 above. 60. 60. Ayun na. Ayun na. May tumirang isa. May tumirang isa. Ano to? Tumirang isa. Ayun. Kamingaw. Armstrong. Loloy Ripaso. Ito ay 60 up. 60 up. 60 up. 60 up. Banal. Ito na. Sino to? Sino to? Kamingaw yun na. Yung mahabol isang sento. Kilala itong ito, Ricky Calya. Dala-dala. Dala-dala ni Ricky Calya. Ricky Calya. Ayan, dala-dala ni Sabanal. Dala-dala ni Sabanal. Umangat na. Dinala ni Sabanal. Ayan na. Ayan na. Dinala ni... Ayan na, oh. Breakaway, oh. Ito, Kamingaw. Kamingaw. Ayan, dala-dala ni Kamingaw. Ito.
Ano nito? Huwag na to. Oh, may humabol. Pangatlo. Andiyan pa rin ba si Loloy? Wala ah. Yan na. Patingting na. Last lap na. Last lap. Andiyan pa si Loloy. Ito na. Ang 60 up. Ayan na. 60 up. Last lap na rin. Last lap. Last lap. Labas na pre! Ayan na, ang 45. Kamingaw. Kamingaw pa rin. Kamingaw. Kamingaw. Okay, nakakito. Pangatlo. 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 Third place. Ayan. Punca. 40. Rimatian. Ayan na. Ricky Calya. Toknoy. Ricky Calya. Ito, si Loloy. Kasunod yan, sila niya no. Ito na. 60, 60. Last na rin lang yun. Oh, last na rin ang 60. Ito na, Rimatian na. Rimatian na ang 60. Oh. Gusto pa yata.